Oigan, confirmen las personas independientes que de las cosas más, como que más cuesta, o de las cosas más difíciles, es uno llegar de trabajar a cocinar. Cocinar antes de irse a trabajar. Despacharse, o sea, eso es complejo, porque uno llega muerto a veces y hay que llegar a comer. Y uno al otro día pues se tiene que levantar más temprano para preparar comida. Y uno todo el tiempo está como en torno a uno 100% y eso cuesta, a veces cuesta. Pero la damos toda, ¿sí o no? Y más para que no nos vuelva a dar anemia.